Hnangv naaiv ih hnoi yie hoc dauh yie gorngv taux gorngv kungx-morngh nyei maengc. Kungx-morngh nyei maengc oc. Ging-Sou yiem wuov gorngv Seix Zaangc Sou. Gorngv Seix Zaangc Sou naaiv m'daaih ziangh buonv yaac ziex nzunc nyei gorngv taux kungx-morngh joux waac. Mv baac yie oix doqc i ziex yiemc liuz, liuz mbuo cingx daaih mangc muonc deix Ging-Sou oc. Ih hnoi yie hoc dauh kungx-morngh nyei maengc, gorngv Seix Zaangc Sou da'1 zaang da'2 yiemc, gorngv Seix Zaangc Sou da'1 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, gorngv Seix Zaangc Sou da'2 zaang 11 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor koi daaih yie doqc mbuo muangx jienv Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, gorngv Seix Zaangc Sou da'1 zaang da'2 yiemc gorngv, cong-mengh fin-saeng gorngv, kungx-morngh za'gengh kungx-morngh, nyungc-nyungc kungx-morngh. Cong-mengh fin-saeng haaix dauh oc? Lungh ndiev guai jiex wuov dauh mienh. Ninh tov cong-mengh oc. Tin-Hungh naaic gaax ninh maaih longc haaix nyungc, ninh gorngv longc cong-mengh. Mv baac Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh. Yiem naaic daaih taux ih zanc maiv maaih haaix dauh maaih cong-mengh ndongc ninh. Weic naaiv ninh se gorngv cong-mengh nyei fin-saeng, Solomon. Gorngv Seix Zaangc Sou da'1 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc ninh gorngv, yie liepc hnyouv longc mengh, longc cong-mengh zaah mangc yaac hoqc hiuv yiem naaiv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc sic. Mbuo pou-tong mienh naaiv mbuo hoqc mv dienv faix-fiuv sic hnangv. Mv baac mv dauh hungh naaiv, ninh longc ninh cong-mengh, dorh Tin-Hungh bun ninh maaih jiex cong-mengh wuov dauh oc. Lungh ndiev maiv maaih haaix dauh mienh dorh jienv nzangv, dorh jienv jiem daaih muangx ninh nyei cong-mengh. Mangc gaax ninh cong-mengh, muangx ninh cong-mengh, dorh jienv jiem daaih oc. Ninh gorngv yiem ninh nyei lungh ndiev ziangh hoc naaic, jiem naaic hnangv la'bieiv nor yiem wuov ndau, weic zuqc ninh maaih ndongc naaiv camv. Ninh gorngv ninh liepc ninh hnyouv oc, longc cong-mengh zaah mangc yaac hoqc yiem naaiv lungh ndiev zoux nyei nyungc-nyungc sic, mv zeiz nyungc baav, mv baac nyungc-nyungc sic. Tin-Hungh bun baamh mienh ging jiex nyei sic za'gengh aqc nyei, kouv nyei. Ninh buatc taux naaic oc, yie buatc yiem lungh ndiev zoux nyei nyungc-nyungc sic kungx-morngh, kungx bun nziaaux saaux hnangv. Aav dangh mbuo mangc muonc deix joux waac nyei eix leiz oc. Gorngv Seix Zaangc Sou da'2 zaang 11 yiemc gorngv, yie samx mangc yie nyei buoz zoux jiex daaih nyei nyungc-nyungc, caux yie laauc liuc zoux nyei yietc zungv gong, yie hiuv duqv oc, hiuv duqv se kungx-morngh, kungx bun nziaaux saaux hnangv. Yiem naaiv seix zaangc maiv haih duqv haaix nyungc longx. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix kungx-morngh nyei maengc hnangv haaix nor. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor bun haih maaih ndipc nyei maengc, hnangv haaix nor maaih buangv nyei hnyouv, ndipc nyei hnyouv oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo zieqv duqv hnangv cong-mengh nyei fin-saeng gorngv nor, cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh, cuotv liuz kaux Ziouv, cuotv liuz ei Ziouv nyei waac, cuotv liuz muangx Ziouv nyei waac, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen kungx-morngh, gengh hnangv zunc nziaaux nyei maengc nor. Laengz zingh Solomon zoux zorng-zengx yaac zoux zingh ginx bun taux yie mbuo, bun yie mbuo buatc cing gorngv, Zaangc Diex, cuotv liuz Yesu Giduc, cuotv liuz yie mbuo ziangh jienv Ziouv, yie mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc. Yie mbuo maaih nyei jaax-zinh se weic zuqc Yesu Giduc zeix yie mbuo daaih, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo maaih jaax-zinh hnangv, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo mv daan gorngv maaih qiex, mv baac bun yie mbuo aengx maaih qangx taux naaiv daaih, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei qaqv, longc yie mbuo nyei hnyouv buoqc zaangc, longc yie mbuo nzuih buoqc zaangc ceng meih. Ih zanc yie mbuo yaac longc yie mbuo nyei m'normh buoqc zaangc muangx meih nyei waac, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo jangx taux naaiv lungh ndiev maaih ziex dauh mv haih duqv buoqc zaangc. Maaih ziex dauh ninh mbuo gengh maaih baengc bueix jienv ndau, mv haih dongz, mv haih mingh, mv haih daaih, mv haih duqv buoqc zaangc. Yie mbuo haih mingh haih daaih weic Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih nyei Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, haih mingh haih daaih se weic Ziouv nyei Singx Lingh yienx jienv yie mbuo, nzie jienv yie mbuo, laengz zingh meih goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Cuotv liuz naaic, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc naaic, yie mbuo haih simv ndutv, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc haih daaih hoic yie mbuo. Maaih ziex nyungc, maaih mienv haih daaih hoic, maaih baengc haih daaih hoic, maaih mienh haih daaih hoic, maaih ziex nyungc. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc, meih goux jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo haih kaux wuonv Ziouv, Zaangc Diex. Meih zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Solomon oc, Solomon Hungh naaic, maaih nzengc nyungc-nyungc, maaih nzengc nyungc-nyungc mbuo baamh mienh oix nyei, maaih nzengc nyungc-nyungc dongh mbuo baamh mienh hanc nyei, maaih nzengc nyungc-nyungc dongh mbuo baamh mienh mauv nyei. Yiem ninh nyei seix zaangc hnangv nor mbuo doqc taux naaic. Mv baac ninh gorngv, yie samx mangc ninh nyei buoz zoux jiex daaih nyei nyungc-nyungc, caux ninh laauc liuc zoux nyei yietc zungv gong hiuv duqv gorngv kungx-morngh. Guai jiex dauh, maaih cong-mengh jiex dauh, ninh gorngv ninh samx mangc hnangv nor, kungx bun nziaaux saaux hnangv. Yiem naaiv seix zaangc maiv maaih haaix nyungc longx. Weic naaiv ninh gorngv cuotv seix zuqc kouv, nzuonx seix duqv njien-youh nor. Ninh gorngv oc, bun mbuo mangc taux Saa^lo^morn gorngv oc, baamh mienh mbuo buatc taux longc ninh mbuo ganh nyei qaqv, longc ninh mbuo ganh nyei za'eix, longc ninh mbuo ganh nyei cong-mengh lorz njien-youh, lorz orn-lorqc naaic benx kungx-morngh nyei jauv. Mienh waac gorngv kungx-morngh nor, Janx, Meiv-Guoqv nyei waac naaic gorngv taux vanity. Janx Hipv^lu waac naaic heqbel. Maaih eix leiz gorngv yietc diemv qiex. Yietc diemv qiex fai gorngv mitc dangh hnangv. Hnangv ziangh mbuonx nor, hnangv ziangh nziaaux nor, yietc mitc dangh hnangv ziangx mi'aqv nyungc, siepv gorngv nyungc eix leiz naaic hnangv nor nyei. Minc zinh naaic jiex siepv orqc, maiv lamh longc nyei, aqc duqv nanv duqv jienv naaic, naaiv faan muonc daaih hnangv nor. Minc zinh nyei naaic siepv nyei jiex, aqc duqv nanv duqv jienv hnangv nziaaux jiex siepv nyei nor. Ninh gorngv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen naaic hnangv nor. Aqc duqv bieqc hnyouv orqc, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix longc ziangh hoc, longc ziangh maengc zaah, maaih ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo gengh hnamv zaaic. Mbuo nyei maengc naaic maaih camv gorx mbuo za'gengh mv mengh baeqc, mv mengh, mbuo mv haih bieqc hnyouv orqc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mv haih buatc domh fangx hnangv Tin-Hungh buatc domh fangx wuov nor, ziouc mv bieqc hnyouv orqc cuotv daaih nyei sic. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaic mbuo buatc mv dienv faix-fiuv nyei sic, faix-fiuv nyei fangx, liuz mbuo mv buatc taux domh fangx orqc, liuz nor cuotv daaih nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih bieqc hnyouv taux. Mv gunv baamh mienh haih zoux cuotv ziex nyungc longx nyei orqc, zoux bun mbuo a'hneiv nyei yiem naaiv seix zaangc, maaih ziex nyungc zoux camv nyei bun mienh haih a'hneiv. Mv baac mv deix zungv naaiv caamx baav nyei a'hneiv hnangv, mv zeiz yietc liuz nyei a'hneiv. Mbuo mienh waac gorngv kungx orqc, kungx-morngh joux waac naaic, kungx joux waac naaic maaih eix leiz gorngv maiv maaih. Hnangv maaih eix leiz gorngv kungx naaic hnangv zaanv kungx nor. Zaanv kungx se maiv maaih wuom. Biauv kungx se maiv maaih mienh. Kungx joux waac naaic maaih eix leiz gorngv maiv maaih. Morngh joux waac naaic maaih eix leiz gorngv daic fai gorngv baaic waaic, fai maiv maaih jaax-zinh fai maiv maaih eix leiz orqc. Ging-Sou gorngv taux kungx-morngh se orqc, mbuo baamh mienh mbuo buatc orqc, ganh zoux nyei, ganh nyei buonv-zeic zoux nyei, ganh nyei ziangh maengc zoux nyei naaic, mv maaih jaax-zinh, siepv gorx jiex. Naaiv mbuo buatc taux nyei, se gorngv mbuo zieqv mv duqv Ziouv yiem mbuo nyei maengc nor, weic naaiv ninh gorngv nyungc-nyungc se kungx-morngh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Baamh mienh nyei, mbuo buatc taux baamh mienh nyei wuonv fai gorngv ninh mbuo nyei jaax-zinh naaic, mv zeiz yiem ninh mbuo maaih buonv-zeic, mv zeiz yiem ninh mbuo zoux duqv nyei, fai gorngv ninh mbuo zoux duqv cuotv daaih nyei, fai gorngv ninh mbuo siou duqv nyei naaic, mv zeiz ninh mbuo jaax-zinh. Weic zuqc camv nyei orqc, baamh mienh naaic, weic naaiv ninh gorngv taux kungx-morngh nyei. Se gorngv meih siou duqv ga'naaiv camv, meih maaih jaax-zinh nor, Saa^lo^morn nyei maengc naaic mv benx kungx-morngh nyei maengc. Se gorngv meih maaih cong-mengh, meih maaih jaax-zinh nor, ninh maaih cong-mengh jiex dauh, ninh nyei maengc naaic mv benx kungx-morngh nyei maengc. Mv baac naaic m'deix mv zeiz orqc, mbuo buatc taux, naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo orqc, jienv jiex naaic mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo nyei jaax-zinh naaic mv zeiz yiem mbuo maaih nyei buonv-zeic, mbuo zoux nyei, mbuo siou nyei, mbuo duqv nyei orqc, mv baac yiem mbuo hnangv haaix nor caux Ziouv jiu tong. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo funx haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv, haaix nyungc maaih jaax-zinh, ninh mbuo longc ziangh hoc. Haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv, haaix nyungc maaih jaax-zinh bun ninh mbuo, ninh mbuo longc ziangh hoc, longc qaqv, longc zinh nyaanh zoux wuov nyungc. Mbuo hnamv mangc gaax orqc, mbuo ganh nyei maengc, mbuo haiz kungx-morngh nyei fai? Yie sienx gorngv zoqc camv nyei nzunc baav yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haiz kungx-kungx nyei, mbuo haiz nzauh nyei, mbuo haiz maiv lamh longc, maiv lamh kaux dorngx nyei, maaih ziangh hoc mbuo hnangv nor nyei. Mv baac mbuo nyei maengc, sienx Ziouv nyei maengc naaic mv zeiz kungx-morngh nyei maengc. Baamh mienh mbuo buatc longc ninh mbuo nyei maengc, longc ninh mbuo ziangh hoc camv nyei lorz baamh gen nyei ga'naaiv. Maaih mienh longc ninh mbuo maaih nyei ziangh hoc, dongh zengc njiec nyei ziangh hoc, lorz dongh yiem naaiv baamh gen dongh haih bun caamx baav njien-youh ninh mbuo nyei maengc. Mv baac ninh mbuo mv longc ziangh hoc lorz dongh haih bun ninh mbuo yietc liuz maaih orn-lorqc nyei jauv. Weic baamh mienh nyei hnyouv naaic maiv maaih hnoi haih buangv hnyouv buangv eix yiem dongh ninh mbuo maaih nyei orqc. Cuotv liuz ninh mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Cuotv liuz maaih Yesu yiem hnyouv naaic maiv maaih haaix nyungc orqc bun mbuo nyei maengc haih buangv. Weic naaiv ninh gorngv naaic benx zunc nziaaux nyei maengc. Zunc nziaaux se hnangv lorz baamh gen nyei ga'naaiv. Naaiv ninh gorngv mbuo nyei maengc hnangv zunc nziaaux nyei maengc. Zunc nziaaux nyei mienh hnangv lorz baamh gen ga'naaiv. Meih lorz duqv camv deix, meih oix longc camv deix, meih oix longc camv deix, jaa dorh ga'naaiv daaih capv hnyouv orqc, jaa dapv hnyouv jaa hlo, jaa dapv hnyouv jaa kungx. Mbuo zueiz jienv naaiv mienh, mouz laanh mienh mbuo zieqv duqv naaic. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo taux naaiv deic-bung dauh mbuo maaih mv dien ga'naaiv hnangv. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv mv dien ga'naaiv nor, ih zanc mbuo maaih nyei mbuo yaac mv buangv hnyouv. Mv baac zinh ndaangc mbuo taux Meiv-Guoqv deic-bung dauh maaih nyei mbuo buangv hnyouv nor, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh mbuo buangv hnyouv nor, ih zanc mbuo maaih nyei mbuo yaac buangv hnyouv. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo mv buangv hnyouv nor, ih zanc mbuo duqv ndongc haaix camv mv baac jaa dapv hnyouv jaa kungx, jaa dapv hnyouv jaax hlo, mbuo buatc taux ih zanc naaic hnangv nor mengh gorx mv fungc aqv. Yie mv zuqc gorngv taux, mbuo mangc Ging-Sou, mbuo doqc Gorngv Seix Zaangc Sou, mbuo mangc taux ih jaax mienh nyei maengc, mangc taux lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nyei maengc, mbuo buatc duqv cing nyei. Yiem naaiv naaiv nduoh nzunc, nduoh nzunc oc, yiem Gorngv Seix Zaangc Sou, Solomon ninh gorngv oc, ninh nyei maengc naaic se kungx-morngh. Ninh nyei maengc naaic kungx-morngh hnangv. Kungx-morngh se hnangv zunc nziaaux nor, ninh gorngv oc, hnangv zunc nziaaux, zunc baamh gen nyei ga'naaiv, zunc cong-mengh nyei jauv, zunc baamh gen nyei ziex nyungc naaic, hnangv zunc nziaaux nor, zunc maiv zaaic. Mbuo laaic duqv gorngv taux naaiv duqv aqv, taux naaiv gaux aqv, taux naaiv yaac maiv gaux. Kungx-morngh se hnangv zunc nziaaux, zunc maiv zaaic, maiv maaih hnoi zaaic, maiv maaih hnoi haih buangv hnyouv. Zuov taux ninh gorngv setv mueiz, mbuo doqc taux Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 13 yiemc, ninh gorngv ninh nyei maengc naaic yietc seix zunc nziaaux zunc mv zaaic. Zuov taux hnangv nor, zuov taux ninh gamh nziex taaih Tin-Hungh ei jienv ninh leiz-latc zoux. Ninh zieqv duqv oc, setv mueiz mbuo nyei maengc naaic, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux naaic, buangv hnyouv buangv eix jiex naaic hnangv nor oc. Naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei. Naaiv se mbuo nyei buonc oc, yiem naaiv seix zaangc. Cuotv liuz mbuo duqv oc caux Zaangc Diex, cuotv liuz mbuo sienx Yesu mienh, cuotv liuz zuiz-mienh zieqv duqv njoux ninh mbuo daaih dauh Ziouv, zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih dauh Ziouv, cuotv liuz sienx Yesu mienh caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx kaux Yesu, mbuo nyei maengc yietc liuz benx kungx-morngh, yietc liuz kungx, mv gunv maaih dorh haaix nyungc daaih dapv aqv baac, meih jaa dapv jaa kungx, jaa dapv hnyouv jaa hlo, jaa oix lorz dapv, jaa dapv jaa kungx. Naaiv mbuo jangx jienv naaic oc, yiem mbuo maengc se gorngv mbuo jangx duqv camv oc, mbuo jangx jienv naaic. Kungx-morngh nyei mienh ziangh weic ganh. Kungx-morngh nyei mienh ziangh lorz baamh gen nyei ga'naaiv. Kungx-morngh nyei mienh ziangh weic caamx baav nyei ga'naaiv haih bun ninh mbuo njien-youh. Kungx-morngh nyei mienh hnangv nor, mbuo oix mangc taux da'yietv jiex nyungc kungx-morngh nyei mienh oc. Haaix nyungc se kungx-morngh nyei mienh? Solomon jiez gorn oc, ninh leih go Tin-Hungh, mbuo jangx duqv saah? Mv dauh hungh naaiv ninh maaih cong-mengh jiez gorn, ninh mv zeiz leih go Tin-Hungh. Mv baac ninh jiez gorn leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yiem ninh ginv zoux nyei, yiem ninh ziangh nyei, ninh jiez gorn zunc nziaaux nyei maengc. Ninh gorngv oc, naaiv mv maaih haaix dauh nyei, maaih mienh zoux liuz hnangv nor ninh mbuo bingx jienv mbuox meih. Solomon ninh hnangv nor zoux liuz oc, ninh mbuox mbuo, bun mbuo mv duqv zuotc ninh nyei nyungc zoux. Solomon ninh gorngv ninh jiez gorn leih Tin-Hungh go ziangh hoc, ninh jiez gorn ginv nyei ziangh hoc, ninh yiem ninh nyei maengc naaic, ninh zunc nziaaux nyei maengc, fai zoux, fai lorz, lorz liuz zaih dangh nziouv zanc naaic mv haih buangv hnyouv nyei sic zoux. Ninh ziouc haiz maengc kungx-morngh. Ninh lorz ziex nyungc daaih mangc gaax haih bun ninh nyei maengc buangv nyei fai. Ninh leih go Tin-Hungh liuz ninh dorh ziex nyungc daaih dapv ninh hnyouv, ninh mangc gaax haih buangv nyei fai. Mbuo doqc Gorngv Seix Zaangc Sou nor mbuo buatc oc, yie nzamc deix ninh zoux nyei sic. Ninh hnangv nor zoux oc, weic zuqc ninh nyei hnyouv kungx daaih oc, ninh maaih kungx-morngh nyei maengc, weic zuqc ninh leih go Tin-Hungh daaih oc, ninh dorh deix sic daaih zoux. Da'yietv nyungc ninh oc, ninh lorz baamh gen nyei cong-mengh. Mbuo buatc taux hnangv nor oc, o, laaic duqv doqc sou hlang nor daaih, nyei maengc daaih gauh maaih deix orn-lorqc, gauh maaih deix buangv oc. Mbuo buatc maaih mienh kauv oix doqc sou hlang. Yie mv gorngv taux gorngv heuc mbuo mv duqv doqc sou, yie gorngv zuqc doqc sou nyei oc. Mv baac se gorngv meih lorz doqc sou hlang daaih duqv cong-mengh, daaih duqv mengh oc, se gorngv naaic bun meih buangv meih nyei maengc nor, naaic benx zunc nziaaux nyei maengc. Ninh gorngv oc, ninh lorz baamh gen nyei cong-mengh. Gorngv Seix Zaangc Sou 1 zaang 12 taux 18 ninh gorngv, jaa hiuv duqv camv, jaa kuonx hnyouv oc. Gorngv Seix Zaangc Sou 1 zaang 18 yiemc. Ninh gorngv ninh jaa laaic, ninh gorngv laaic duqv gorngv ninh lorz baamh gen nyei cong-mengh nor, baac bun ninh maaih orn-lorqc, mv benx kungx-morngh nyei maengc. Ninh gorngv ninh jaa hiuv duqv camv, ninh jaa kuonx hnyouv. Naaiv mbuo buatc zeiz nyei oc. Mbuo buatc mienh dongh hoqc hlang nyei mv baac mv maaih Tin-Hungh nyei oc. Hoqc hlang nyei mienh leih go Tin-Hungh wuov deix oc. Ninh mbuo hnamv nyei jauv daaih mv nzang nyei sic aqv. Ninh mbuo zoux nyei jauv daaih mv nzang jauv, jaa hiuv duqv deix jauv, jaa zoux nqorngv-famv waaic oc. Bun ninh mbuo, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux mbuo nyei deic-bung nor, dongh funx hoqc baamh gen nyei mienh oc, doqc hlang nyei nyungc mienh naaic, jaa doqc hlang oc, jaa hnyouv ngaengc, jaa leih go Tin-Hungh, jaa zoux hnamv ziex nyungc waaic sic. Da'nyeic nyungc oc, ninh lorz njien-youh nauc nguitc. Gorngv Seix Zaangc Sou 2 zaang 1 mingh taux 3 oc. Ninh lorz njien-youh nauc nguitc. Ninh gorngv, se gorngv nyei maengc kungx-morngh nor, yie lorz qangx daaih zoux nauc nguitc nyei jauv. Mbuo buatc mienh nyei maengc kungx-morngh nor haaix nyungc oc, mienh zoux nauc nguitc nyei jauv ninh mbuo mingh lorz naaic. Mv baac kungx-morngh, Gorngv Seix Zaangc Sou 2 zaang 1 yiemc, ninh mbuo buatc ninh gorngv lorz mienh camv gorx, maaih 300 dauh mienh daaih zaax nzung nyei mienh. Yiem wuov zoux nzung bun ninh, bun ninh haih maaih deix nauc nguitc. Jaa zoux, zoux baac liuz hnangv hnyouv aengx jaa kungx-morngh. Ninh zoux haaix nyungc oc? Da'faam nyungc oc, ninh zoux camv nyungc domh gong, ninh gorngv zeix domh biauv, ninh gorngv zuangx ziex nyungc biouv. Gorngv Seix Zaangc Sou 2 zaang 4 mingh taux 6, ninh gorngv hnangv nor nor nyei maengc haiz kungx-morngh haic. Yie lorz domh biauv daaih zoux. Yiem wuov ginv lungh ndiev zoux domh biauv daaih mv maaih ndongc nyei biauv. Nzueic mbuo baaux nzung mbuo zuqc gorngv jienv oc. Solomon nyei hungh orqc, ndongc haaix nzueic, ninh hungh weic ndongc haaix nzueic. Mv daan gorngv zoux domh biauv, ninh zuangx ziex nyungc biouv, zuangx ziex nyungc biangh daaih mangc gaax hnangv haaix nor. Mangc gaax haih bun ninh nyei hnyouv maaih orn-lorqc deix, jaa zoux hnyouv jaa kungx-morngh. Mv baac yietc zungv naaic bun ninh maiv maaih baengh orn orqc. Gorngv Seix Zaangc Sou 2 zaang 11 yiemc. Liuz wuov zanc hnoi ninh maaiz nyungc-nyungc, ninh gorngv ninh dorh nyei nyaanh mingh maaiz ga'naaiv. Ninh maaiz nyungc-nyungc dongh nyaanh haih maaiz duqv nyei. Maaih nyungc-nyungc baamh mienh haih maaih nyei. Naaiv mbuo buatc taux yiem Da'yietv Hungh Douh Sou orqc, mbuo buatc taux ninh gorngv 10 zaang wuov orqc, mbuo buatc taux Da'yietv Hungh Douh Sou 10 zaang ninh gorngv Solomon Hungh naaic ninh maaih jiem camv gorx ndongc duqv la'bieiv yiem wuov ndau. Mbuo mangc Da'yietv Hungh Douh Sou 10 zaang mbuo buatc orqc, jiem-nyaanh naaic ndongc duqv la'bieiv camv. Mienh oix muangx ninh cong-mengh daaih. Jiez gorn ninh mv leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, ninh tov Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh daaih. Mbuo buatc da'yietv jiex nzunc ninh paaiv wuov mbuo jangx duqv saah? Maaih dauh mienh orqc, i dauh sieqv dorn orqc, maaih dauh gu'nguaaz daic, maaih dauh mv daic orqc. Liuz ndamv muonz ndamv seix ninh mbuo zorqv gu'nguaaz tiuv mingh orqc, liuz zorqv daic dauh gu'nguaaz mingh an jienv dongh mv daic dauh liuz ninh mbuo daaih nzaeng jaax. Ninh heuc Solomon paaiv. Solomon gorngv orqc, haaix dauh naaic haaix dauh gu'nguaaz orqc? Wuov dauh gorngv, Ov, naaic yie nyei gu'nguaaz. Wuov dauh gorngv, Naaic yie nyei gu'nguaaz. Naaic ninh gu'nguaaz daic daaih tiuv. Gorngv mingh gorngv daaih, Solomon gorngv, Hnangv naaiv zorqv nzuqc ndaauv daaih bun yie, yie paaix ziangh jienv wuov dauh gu'nguaaz bun ninh mbuo, paaix daaih yietc dauh longc maengx duqv mi'aqv. Naaic maaih dauh gorngv, Gunv paaix, gunv paaix. Maaih dauh sieqv dorn gorngv, Gunv paaix, gunv paaix orqc. Maaih dauh gorngv, Ov, mv duqv paaix, mv duqv paaix, bun ninh aqv, bun ninh aqv, hnangv nor bun ninh aqv. Solomon gengh hiuv duqv gorngv haaix dauh zoux gu'nguaaz nyei maa. Gu'nguaaz maa wuov dauh gorngv heuc mv duqv paaix bun ninh gu'nguaaz wuov dauh aqv. M'dauh naaic zien maa weic zuqc maa hnamv ninh gu'nguaaz hnangv nor. Wuov dauh naaic ninh gu'nguaaz daic mi'aqv. Ninh gu'nguaaz dauh naaic hnangv nor. Liuz mienh buatc ninh cong-mengh orqc, hungh maac yiem dieh norm deic-bung orqc, dorh jienv nzangv daaih, dorh jienv jiem daaih. Ninh mbuo tor jienv jiem, tor jienv nyaanh daaih weic zuqc oix muangx ninh cong-mengh waac. Mbuo buatc zoux gorn ninh hungh weic naaic, yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 10 zaang naaic, jiem naaic hnangv yie gorngv nor, ndongc duqv wuov la'bieiv camv yiem ninh mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Maaih leiz gorngv nyungc-nyungc ninh maaih nzengc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, mv maaih haaix dauh ndongc ninh butv zoih jiex. Yiem ninh daaih wuov douc yaac mv maaih haaix dauh ndongc ninh butv zoih jiex. Ging-Sou ninh gorngv, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, mv maaih haaix dauh ndongc ninh maaih cong-mengh jiex. Yiem naaic daaih taux ih zanc, mv maaih haaix dauh ndongc ninh maaih cong-mengh jiex. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mengh jiex orqc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv baac ninh hnangv nor zoux orqc, mbuo buatc orqc, ninh hnangv nor. Liuz jiez gorn orqc, ninh nyei hnyouv leih go Tin-Hungh. Ninh hnyouv leih go Tin-Hungh, yiem Da'yietv Hungh Douh Sou orqc, ninh hnyouv leih go Tin-Hungh daaih ninh hnamv zaangc zienh nyei sieqv. Liuz wuov zuqc hnoi naaic ninh longc 700 dauh auv, longc 300 dauh nouh auv. Naaiv mbuo buatc taux Da'yietv Hungh Douh Sou 11 zaang. Ging-Sou gorngv weic zuqc ninh hnangv nor zoux, liuz ninh nyei mv deix auv nduov ninh nyei hnyouv mingh zaangc zienh, leih go Tin-Hungh liuz, ninh nyei maengc benx kungx-morngh, kungx-morngh, kungx-morngh. Eix leiz bun mbuo mangc taux hnangv nor, jiez gorn ninh nyei maengc se mv zeiz hnangv nor. Ninh duqv deix baav orqc, ninh duqv caamx baav njien-youh orn-lorqc nyei yiem mv deix auv orqc. Mv baac mv deix auv nduov ninh mingh zaangc zienh liuz, ninh nyei maengc benx kungx-morngh nyei maengc. Mbuo buatc taux nzutv zunv gorngv nor, yietc zungv naaic benx kungx-morngh. Ninh gorngv orqc, ninh mangc nzuonx ninh maengc naaic, maiv lamh longc, maiv maaih jaax-zinh, se hnangv zunc nziaaux nor. Ninh gorngv orqc, yie mv oix bun mbuo haaix dauh mangc nzuonx mbuo nyei maengc orqc. Jiex daaih naaiv buoqc zaangc naaiv, norm buoqc zaangc maaih mienh nzuonx seix camv dauh nyei. Yie mv oix bun mbuo mangc nzuonx taux mbuo nyei maengc dongh mbuo aav lamh dangx qiex orqc. Aav lamh dangx qiex, mbuo mangc nzuonx mbuo nyei maengc gorngv mbuo nyei ziangh nyei maengc naaic benx kungx-morngh nyei maengc. Weic zuqc mbuo zunc nziaaux, mbuo zoux nyei naaic maiv lamh longc, maiv maaih jaax-zinh dongh mbuo maiv haih dorh duqv mingh nyei caux mbuo nyei nyungc. Naaiv naaic jienv gorngv, maiv maaih hnoi orqc haih duqv buangv mbuo nyei maengc nor, mbuo maiv maaih hnoi haih duqv buangv, haih duqv gaux, haih duqv orn-lorqc, cuotv liuz mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Hnangv zunc nziaaux nor, haiz deix nziaaux nyei, haiz nziaaux buonc deix jiex ga'hlen nyei orqc, mbuo haih zunc nziaaux, mbuo buatc nziaaux buonc ndiangx dongz nyei. Mv baac mbuo zunc nziaaux nyei maengc naaic, mbuo mv maaih hnoi zunc duqv zaaix, mbuo mv maaih hnoi haih nanv duqv orqc. Weic naaiv ninh gorngv mbuo nyei maengc naaic se gorngv mbuo mv lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc taux orqc, mv lorz Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv benx kungx-morngh nyei maengc. Mbuo zoux naaic hnangv nor. Gorngv Seix Zaangc Sou 4 zaang 4 yiemc ninh gorngv, Yie aengx buatc yietc zungv laauc liuc caux cuotv buoz-dauh zoux nyei gong, se weic zuqc mienh caux ninh nyei juangc laangz mienh laanh mueic jieqv laanh. Naaiv yaac fih hnangv nyei kungx-morngh, se kungx bun nziaaux hnangv. Ninh gorngv, maaih jiex cong-mengh dauh ninh gorngv ninh mangc buatc ninh mbuo laangz nyei mienh, buatc ninh mbuo deic-bung nyei mienh. Meih orqc, ninh mbuo laauc liuc cuotv buoz-dauh zoux nyei gong orqc. Weic haaix nyungc orqc? Ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo juangc laangz mienh naaic hnangv nor, laanh mueic jieqv laanh. Buatc mienh zoux nyei mbuo yaac oix zuotc jienv zoux. Buatc mienh hnangv nor mbuo yaac oix hnangv nor. Mv deix yietc zungv nor fih hnangv nyei kungx-morngh hnangv. Corc mbuo mangc taux mbuo nyei loz deic-bung nor mbuo buatc orqc, yiem mbuo loz-laangz naaic, mienh camv zoux haaix nyungc wuov deix zuotc jienv zoux nzengc wuov nyungc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo mv zeiz zuotc mienh camv. Mbuo zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc zoux, zuotc Ziouv nyei nyungc ziangh. Corc mbuo zuotc mienh camv nor, Mbuo nyei maengc daaih kungx-morngh nyei maengc, weic zuqc mienh camv ninh mbuo mv buangv hnyouv daaih ninh mbuo se zoux naaic, mbuo zuotc jienv naaic zoux naaic, mbuo yaac gengh mv buangv hnyouv. Naaiv camv nyei oc, ziex norm dorngx nyei. Hnangv nor bun mbuo mangc taux naaiv, mv daan gorngv mbuo nyei deic-bung, dieh norm deic-bung, mbuo buatc duqv nqaengc gorx, zorqv mbuo mangc naaiv Gorngv Seix Zaangc Sou 5 zaang 10 yiemc gorngv, hnamv nyaanh nyei mienh nyaanh yietc liuz maiv gaux. Hnamv zinh zoih nyei mienh leiz zinh yietc liuz maiv buangv hnyouv. Naaiv se kungx-morngh. Ninh gorngv oc, yie gorngv mbuox meih, ninh gorngv nduoh nzunc kungx-morngh nor ni, yie naaiv oc. Ninh gorngv taux ninh gorngv meih mueic jieqv mienh, mueic jieqv laangz zong mienh naaic benx kungx-morngh nyei sic, weic zuqc meih mv haih zunc taux dongh ninh mbuo zoux nyei, meih sienx Ziouv mienh naaic. Mv daan hnangv oc, zorqv meih hnamv nyaanh nyei mienh oc, meih nyei nyaanh yietc liuz maiv gaux. Hnamv zinh zoih nyei mienh naaic leiz zinh yietc liuz maiv buangv hnyouv. Naaiv benx kungx-morngh. Se gorngv meih hnamv nyaanh nor gengh maiv hnoi gaux lorqc. Meih maaih deix, meih aengx longc deix, meih duqv camv, meih hnyouv jaa hlo, ziangh longc camv. Mv baac se gorngv hnangv Baulo gorngv nor, mbuo hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei nor, mv gunv maaih camv maaih zoqc, meih daic meih mv haih dorh jienv mingh, meih buangv hnyouv buangv eix. Jiex daaih norm buoqc zaangc yie mangc jienv dauh mienh tauv dongh nqa'haav laai diemv qiex oc. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv gorngv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix, mangc mv nyungc mienh. Mangc jienv ninh mbuo tauv qiex oc, mangc jienv, o, jiez gorn ninh mbuo tauv qiex nangv jienv mingh. Mbuo buatc oc, dongh mbuo tauv saa jienv mingh, saa jienv mingh, saa jienv mingh, saa jienv mingh oc, mbuo buatc ninh mbuo nziaamv njiec aiv jienv mingh, yiem ninh mbuo maengc njiec aiv jienv mingh. Liuz mbuo buatc gu'nguaaic dienx yiem jienv gu'nguaaic oc, cuotv daaih liuz mbuo buatc ninh tauv, lauh lauh tauv nzunc faaux, lauh lauh tauv nzunc faaux. Liuz naaiv dangh mbuo buatc ninh yietv nzuonx seix nor, buatc ninh ga'naaiv baengh jienv jiex oc, mbui ditv ditv nyei mbui, ninh mv tauv qiex. Mbuo oix mangc gaax haaix nyungc dongh wuov yiem mbuo nyei maengc bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx kungx-morngh nyei jauv, mbuo mangc dongh nyungc mienh. Maaih hnamv daaih dongh norm ziouc ninh hnamv taux gorngv, yie zuqc zornc deix ga'naaiv, yie zuqc maaih deix ga'naaiv, yie zuqc hnangv naaiv fai oc. Deix zungv naaiv benx kungx-morngh nyei sic. Se gorngv haih hnamv nyei mienh nor, hnamv taux hoz nqaang nyei sic, ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, caux hmuangv doic jiu tong, haaix dauh dorh qiex aav lamh dangx nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo hnamv taux dongh ninh mbuo maaih nyei jaa-sic, maaih nyei ga'naaiv, maaih nyei nyaanh, maaih nyei jiem, mv maaih oc. Ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo nyei maengc caux Tin-Hungh, ninh mbuo maengc caux hmuangv doic jienv jiex oc. Weic naaiv mbuo jangx jienv oc, Gorngv Seix Zaangc Sou njaaux taux mbuo, hnamv nyaanh nyei mienh nyaanh yietc liuz maiv gaux, hnamv zinh zoih nyei mienh leiz zinh yietc liuz maiv buangv hnyouv. Naaiv se kungx-morngh, zunc nziaaux nyei jauv. Se gorngv meih nyei hnyouv hnamv nyaanh nor, meih gengh zunc nziaaux, maiv lamh longc oc. Meih ndongc haaix baac meih maiv haih buangv. Duqv deix oc, duqv deix. Mv baac hnangv naaiv njaaux mbuo dongh mbuo mv mauv oc. Zoux hnyouv jangv, zoux hnyouv ndaauv naaic, njaaux taux mbuo mv mauv nyei sic. Yie sienx gorngv zorqv mbuo gox jienv mingh nor, zorqv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo gox jienv mingh nor, mbuo jaa gox nor, mbuo horpc zuqc haih jaa haih hnamv duqv taux gorngv mv deix jauv nor mbuo mv haih dorh jienv caux mbuo mingh, mv baac mbuo haih fungx ndaangc mingh tin-dorngh weic zoux weic Ziouv nyei gong oc. Gorngv Seix Zaangc Sou 6 zaang 2 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh bun haaix dauh mienh butv zoih benx nyei, maaih mienh taaih nyei, bun dongh ninh nyei hnyouv oix longc nyei, maiv caa haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh maiv bun ninh njien-youh nyei longc. Maaih ganh dauh duqv mienh, maaih ganh dauh mienh duqv longc, naaiv se kungx-morngh za'gengh hienv haic nyei sic. Ninh gorngv maaih deix mienh yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo buatc oc, duqv ziex nyungc zinh nyaanh, mv baac liemh zeih mbapc da'king oc. Mbapc da'king daaih ninh nyei nyaanh buangv nzengc, ninh mv haih longc. Bun dongh ga'hlen nyei mienh dongh mv maaih jaa-sic nyei jauv, dongh mv maaih seix oc, duqv longx. Ninh gorngv ninh buatc taux naaiv, naaiv mv zuqc gorngv cong-mengh nyei mienh gorngv hnangv oc, mbuo buatc taux yiem mbuo deic-bung naaiv jiex daaih lauh, yie longc jienv norm jaa-sic naaiv oc. Mv dauh lov zinh ndaangc jiez gorn yie wuov biauv-kuv oc, zoux naaiv deix jaa-sic, faix nyei zoux naaiv deix jaa-sic, hoqc zoux naaiv deix jaa-sic. Zoux gorn ninh zoux daaih butv zoih gorn lungh ndiev mienh haaix dauh longc naaiv deix jaa-sic, longc phone, longc naaiv deix jaa-sic, longc computer. Liuz liemh zeih za'naaic maaih baengc daaih oc, maaih cancer daic mi'aqv. Lunx gorqv daic mi'aqv. Naaic jiex daaih lauh deix oc. A'hnoi oc, maaih dauh mbuo Janx-Kaeqv mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, funx dongh butv zoih jiex dauh Janx-Kaeqv mienh. Naaiv Janx-Kaeqv naaiv lunx nyei oc, 46 hnyangx hnangv. Zinh ndaangc naaic ninh jiez gorn oc, ninh zoux saeng-eix yiem ndiev San Francisco biaux mingh wuov Las Vegas. Ninh zoux saeng-eix lunx gorx, mv baac ninh haih zoux saeng-eix maaic heh, maaic ga'naaiv yiem wuov computer. Liuz wuov nzunc nor, hnangv Amazon nor maaic la'jiez gorn oc, ninh gorngv meih zoux gong naaic meih zuqv jienv pou-tong lui bun mienh a'hneiv nyei, mbuo haaix zanc yietc biauv mienh nor juangc jienv zoux naaic nor, duqv leiz daaih nor mbuo yietc zungv bun nqoi. Hnangv nor haaix dauh a'hneiv gorngv tengx mbuo zoux gong oc. Se gorngv meih zoux gong-ziouv mienh meih duqv leiz daaih meih ganh longc nzengc, gong-bou yiem wuov deix naaic mv duqv oc. Hnangv nor naaic ninh mbuo mv oix maaih hnyouv zoux. Mv baac se gorngv mbuo zoux gong-ziouv mienh mbuo duqv leiz daaih mbuo bun nqoi mbuo nyei gong-mienh nor, ninh mbuo jaa jorm hnyouv zoux. Ninh gengh hnangv nor zoux oc. Liuz nzunc haaix dauh caux ninh zoux gong mienh ninh bun jienv nyaanh ninh mbuo duqv camv gorx. Mv daan hnangv mingh nziaauc, Hnangv yie mingh nziaauc yietc hlaax nyieqc nor, meih mingh nziaauc yietc hlaax nyieqc, bun jienv ninh mbuo gong-mienh hnangv nor zoux. Ninh mbuo gong-mienh a'hneiv gorngv haaix dauh a'hneiv gorngv tengx ninh zoux gong. Ninh zoux duqv 20 hnyangx hnangv, retire mi'aqv. Ninh duqv 20 hnyangx retire, 46 hnyangx hnangv. Liuz ninh mingh nziaauc ninh doic mbuo nor oc. Mingh nziaauc ninh doic mbuo nor, mingh taux wuov nziaauc zoux haaix nyungc mbuo mv hiuv duqv lorqc, ninh mv gorngv muonc oc. Zoux haaix nyungc mv hiuv duqv, liuz douz zieqc biauv. Liuz douz-sioux congx zuqc ninh, congx zuqc ninh, ninh liuz dorh jienv dienx oc. Zoux haaix nyungc zoux nzengc, nyaanh maaih nzengc, lungh ndiev maaih nzengc oc. Butv zoih jiex daaih jiex kaeqv yiem naaiv deic-bung. Liuz nzunc hnoi daic mi'aqv hnoi aqv. Liuz daic liuz ninh gorngv, m'dauh mienh naaiv ninh zoux gong oc, 20 hnyangx zoux gong. Zoux gong naaic mv maaih ziangh hoc longc auv, mv maaih ziangh hoc longc fu'jueiv. Oc, mbuo buatc taux liuz daic oc, benx nduqc dauh mienh daic. Liuz wuov nzunc hnoi ninh daic liuz nyaanh mv deix naaiv camv zoux haaix nyungc aqv oc, mv hiuv duqv loh. Mv maaih auv, mv maaih fu'jueiv, 46 hnyangx, a'hnoi daic. Butv zoih jiex daaih jiex kaeqv, yietc dauh jiex kaeqv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, yie gorngv nyei eix leiz ninh gorngv taux naaiv hnangv nor oc. Tin-Hungh bun mienh haih butv zoih daaih nyei. Sortv naaic meih zunc deix jauv naaic oc. Mv baac naaic benx kungx-morngh hnangv oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mv duqv njien-youh longc. Maaih ganh dauh longc, naaiv se kungx-morngh za'gengh hienv haic nyei sic. Ziex hnyangx oc, ziex hnyangx nyei Solomon lorz maiv duqv haaix nyungc bun ninh hnyouv haih buangv. Weic zuqc ninh leih go Tin-Hungh liuz ninh longc ziex hnyangx longc ziex nyungc nyei, ninh maengc kungx-morngh, nyungc-nyungc se kungx-morngh. Ziex hnyangx lorz gau guangc ninh ziangh hoc, lorz gau ninh guangc ninh ziangh hoc, lorz gau ninh guangc ninh qangx, lorz gau ninh guangc nzengc dongh haaix nyungc jienv nyei ninh maengc. Taux ninh aav lamh daic aqv. Taux aav lamh daic aqv, ninh se hnamv duqv cuotv daaih. Taux ninh setv mueiz ninh aav lamh daic, ninh se hnamv cuotv daaih, ninh gorngv, zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh leiz-latc zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh nyei gong, baamh mienh nyei mouz deic. Ninh gorngv, Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang. Mbuo buatc taux Gorngv Seix Zaangc Sou ninh gorngv taux njaaux taux gox nyei mienh oc. Ninh gorngv taux gox nyei mienh nyaah yaac nquaqv, cing-mborqc yaac mau, m'zing yaac mbuonv, normh yaac ndung aqv. Ninh gox oc, ninh gox daaih ninh hnangv nor nyei. Mv baac ninh gox nyei coc ninh se daaih hnamv duqv cuotv daaih. Maaih deix mbuo gox nzengc mbuo corc hnamv zaaic fai oc. Nzauh heix mbuo ziex dauh mbuo zunc nziaaux hnangv Solomon zunc nor. Mv baac Solomon zunc nziaaux mv baac ninh nyei maengc kungx-morngh mv baac setv mueiz laengz zingh Tin-Hungh oc, bun ninh aengx hnamv duqv cuotv daaih, hnamv nzuonx daaih. Zieqv duqv gorngv ninh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc taaih Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem ninh nyei maengc, ninh hnamv duqv cuotv naaic daaih hnangv nor. Cau fiem taux, nzauh heix taux maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo nyei maengc naaic hnangv ninh nor, zunc nziaaux mv baac mbuo gox mbuo mv hnamv nzuonx. Yesu gorngv oc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Hnangv Solomon gorngv nor, kungx-morngh, nyungc-nyungc se kungx-morngh yiem ninh maengc, duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac ninh maengc hnangv nor. Kungx-morngh nyei maengc se hnangv Yesu gorngv nor, yiem Lugaa Sou 12 zaang 16 yiemc mingh taux 21 yiemc oc. Ninh gorngv diuh waac-beiv, ninh gorngv maaih dauh butv zoih mienh maaih lingh ndeic longx haic, zuangx duqv ga'naaiv camv. Naaiv dauh butv zoih mienh hnamv daaih oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei? Yie siou daaih nyei ga'naaiv yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Ninh aengx gorngv, ninh hnamv cuotv daaih ninh gorngv, Aav, yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz, aengx ganh zoux gauh hlo, ziouc zorqv yie nyei laangz laangh ziqc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv dapv jienv. Ninh aengx hnamv daaih, yietc zungv mbuo buatc ninh hnamv daaih, ninh hnamv daaih, ninh hnamv daaih, Aav, yie nyei maengc gengh longx haic aqv. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv njien-youh a'nziaauc hnangv aqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv hngongx aah! Ga'naaiv hngongx aah! Ninh gorngv taux, Tin-Hungh ganh gorngv, Ga'naaiv hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih liouh meih ganh longc nyei ga'naaiv. Naaiv nzunc oix benx haaix dauh nyei? Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Haaix dauh duqv, ninh gorngv, haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv camv liouh ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih mienh hngongx mienh nor, ei Tin-Hungh mangc ninh se mienh jomc mienh. Baamh gen mienh muangx buatc nyaanh camv gorx oc, ninh siou ziex norm lamz, ninh zuqc daic oc, ei Tin-Hungh mangc naaic benx jomc nyei mienh. Baamh mienh buatc butv zoih mv baac Tin-Hungh buatc jomc. Maaih camv nyei oc, mbuo baamh mienh hnangv nor. Baamh mienh buatc butv zoih gorx, Tin-Hungh mangc buatc jomc. Jomc jiex dongh haaix nyungc oc, mbuo buatc hnangv yie jiex saauv deix mienh oc, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc baamh gen nyei ga'naaiv fenx butv zoih jiex, daic mv hiuv duqv Tin-Hungh, ndortv deic nyuoqc, jomc nyungc-nyungc yiem ninh mbuo maengc. Kungx-morngh nyei maengc se mengh nyei oc. Yiem naaiv laanh mienh oc, mbuo buatc taux ninh hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc. Yiem naaiv seix zaangc oc, ninh hnamv taux naaiv seix zaangc hnangv nyei. Ninh gorngv daic liuz oc, ninh gorngv hnamv daaih daic liuz zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh gorngv, daic liuz naaic spin naaiv lorh mv hnamv taux oc. Ninh mbuo hnamv taux naaiv baamh gen nyei minc zinh, baamh gen nyei maengc hnangv. Daic liuz naaic zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Mbuo buatc taux siou mv duqv haaix nyungc weic Tin-Hungh, siou mv duqv haaix nyungc weic nqa'haav hingv nyei. Yie gorngv eix leiz nor, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv haih fungx, mbuo mv haih liouh jienv, mv haih caux mbuo dorh jienv mingh. Mv baac mbuo haih fungx ndaangc weic Tin-Hungh. Yesu gorngv yietc zaanv wuom weic Yesu nyei mbuox zungv ndortv zingh nyeic. Hnangv nor naaic mbuo longc zinh nyaanh weic Tin-Hungh naaic maiv hnoi ndortv oc, weic zuqc zinh nyaanh naaic gauh jaaix deix wuom. Weic Tin-Hungh nyei mbuox naaic, naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc. Ih hnoi yie gorngv nyei eix leiz naaic se bun mbuo mangc taux, mbuo buatc taux mv dauh baamh mienh butv zoih, mv baac benx mienh jomc mienh. Jomc dongh yiem jaaix nyei jauv oc, baamh gen nyei nyungc-nyungc oc, naaic caamx baav hnangv. Nyungc-nyungc naaic caamx baav hnangv oc. Maiv maaih yietc liuz hnangv yie gorngv nor, buatc mienh nzuonx seix naaic haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix, mbuo mangc jienv ninh mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc naaic mbuo hiuv duqv oc, horpc zuqc njaaux deix mbuo. Maaih deix mienh gorngv yie maiv doic mangc nor, weic zuqc meih mv mangc meih mv hoqc duqv oc. Meih mangc nor meih hoqc duqv aqv. Meih buatc ninh mbuo hmuangv doic zoux nyei sic, meih buatc taux dongh mienh butv baengc nyei mienh nyei zoux nyei sic, meih hiuv duqv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem meih maengc. Ninh haih, meih haih yienc deix oc. Weic naaiv Matv^taai Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Matv^taai Sou 6 zaang 19 taux 20 gorngv, maiv dungx weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux haih jiex nzingx, gaeng yaac haih daaih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih daaih bieqc daaih betv daaih nimc. Oix zuqc weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh ganh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaiv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh oc, weic zuqc maiv maaih, mv haih jiex sioux, maiv haih jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc, janx-zaqc maiv haih daaih nimc. Meih mbuo hnangv naaiv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh oc. Mbuo hnamv gaax Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ndongc haaix camv oc, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo deic-bung oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv gorx, jiex daaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh wuov. Mbuo hnamv gaax dongh Tin-Hungh liouc nyei fuqv naaic, haaix nyungc yie aengx siou jaaix nyei yiem wuov tin-dorngh. Mbuo gox baan mbuo jangx duqv saah, wuov zanc mbuo taux jiex sunx พนัส wuov. Mbuo taux sunx พนัส mbuo maaih ziex dauh mbuo guai nyei oc. Mbuo hiuv duqv mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung aqv nor, mbuo jiez gorn juix mbuo nyei nyaanh diuh nyaanh norm, mbuo daav mbuo nyei jauv-waanh, daav mbuo nyei limc daaih juix daaih Meiv Guoqv deic-bung siou jienv. Mv baac maaih deix hngongx deix oc, ninh mbuo daav daaih ninh gorngv, O, yie mbuo mingh Meiv Guoqv deic-bung loh, haaix jangx yiem Meiv Guoqv deic-bung mv zuqc longc deix jaa-sic nyei. Taux Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo zorqv deix ga'naaiv daaih maaiz daaih nyanc yiem wuov sunx oc. Haaix dauh diev ngorc diev kouv nyanc mbiauh nzaaih nyei mienh, ninh mbuo nyanc orv nyei mienh, ninh mbuo njien-youh orn-lorqc. Ninh maaic nzengc ninh mbuo ga'naaiv oc. Taux naaiv daaih oix ndongc aqv oc, oix zuqc maaiz aengx gauh jaaix ziex gouv dongh zinh ndaangc nyei. Yie gorngv nyei eix leiz oc, mbuo mv haih dorh jienv daaih oc wuov zanc, mv baac mbuo haih juix ndaangc mingh nyei. Yiem naaiv baamh gen mbuo haaix zungv haih zoux nyei oc. Yiem tin-dorngh mbuo yaac haih zoux fih hnangv. Maaih camv nyei oc, mbuo weic Tin-Hungh nyei mbuox, weic Tin-Hungh mbuox mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Mbuo siou jienv naaiv weic haaix nyungc oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei. Gorngv taux naaiv oc, naaiv mv zeiz gorngv daaih liuz bun mienh mv jiex eix fongc horc mv zeiz. Mv baac mbuo gox jienv mingh yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem haaix. Mv zeiz nor mbuo hnangv Solomon gorngv nor kungx-morngh. Hnangv maaih dauh mienh oc, zuqc siou duqv ga'naaiv camv gorx, mv baac daic liuz oc, m'deix ga'naaiv bun ganh dauh mienh longc. Yie gorngv oc, mbuo mangc taux naaic hnangv nor njaaux taux mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Da'nyeic nyungc oc, kungx Ziouv. Kungx Ziouv bun kungx-morngh nyei maengc haih ndipc. Kungx Ziouv bun kungx-morngh nyei maengc haih ndipc, haih buangv. Yie sienx gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih ziangh hoc mbuo haiz kungx-morngh nyei, mbuo haiz kungx nyei oc, haiz lorz lorz, haiz hnyouv huaang nyei. Mv baac yie oix gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou nyei waac gorngv kungx Ziouv bun mbuo nyei maengc, dongh kungx-morngh nyei maengc haih ndipc haih buangv. Mbuo mouz laanh mienh oc, maaih yietc diuh maengc, maaih yietc diuh maengc mv lauh oix jiex. Kungx zoux weic Ziouv nyei haih yietc liuz yiem hnangv. Mbuo nyei maengc naaic mv lauh jiex oc, kungx zoux weic Ziouv nyei naaic yietc liuz yiem hnangv. Naaiv mbuo mangc gaax, haaix nyungc meih zoux weic Ziouv nyei naaic mv jiex hnangv oc. Cuotv liuz naaic haaix nyungc oix jiex nzengc. Mbuo mouz laanh mienh maaih yietc diuh maengc, mv lauh oix jiex oc. Maaih deix gauh mv lauh deix, maaih deix gauh lauh deix. Tin-Hungh hiuv duqv hnangv. Kungx Ziouv longc mbuo zoux nyei yietc liuz mv jiex hnangv. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh longc Baulo fiev nyei waac. Baulo nzuonx seix mi'aqv, ziex cin hnyangx aqv. Mv baac ninh zoux weic Tin-Hungh nyei mv jiex. Mbuo doqc taux ninh nyei zingh ginx, mbuo doqc taux ninh nyei maengc, mbuo doqc taux Tin-Hungh hnangv nor longc ninh zoux nyei gong mv jiex. Maaih ziex dauh mbuo buatc zoux hungh, zoux jien, zoux zungx nyei mienh, ninh mbuo maaih yietc diuh maengc mv lauh jiex mi'aqv. Mv baac se gorngv haaix dauh ninh mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei mienh, mbuo doqc taux ninh mbuo zingh ginx mv jiex. Se gorngv ninh mbuo ziangh weic ninh mbuo ganh nor, mv gunv ndongc haaix benx ndongc haaix butv zoih maaih jiex liuz seix mienh, mv maaih haaix dauh oix jangx taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux Yesu ganh gorngv oc, cuotv liuz mbuo ziangh jienv ninh, mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc. Mbuo oix zoux duqv cuotv haaix nyungc naaic, mbuo zuqc ziangh jienv Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh waac, oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Jiex daaih naaiv norm buoqc zaangc oc, hnangv yie gorngv nor, yie buatc maaih dauh yie mbuo muoz-doic nzuonx seix, mv baac maaih dauh janx yie naaiv jiu-baang nzuonx seix. Mv dauh janx yie gorngv mbuox ninh, zinh ndaangc yie mangc ninh oc, zinh ndaangc yie mangc ninh, ninh haih baah ndortv mi'aqv. Janx ndie-sai gorngv maaih buo hnoi ninh daic aqv nor, ninh muoz-doic haaix dauh daaih mangc ninh, ninh fu'jueiv yiem ziex norm dorngx go daaih mangc ninh, gorngv ninh daic aqv nor, haih baah ndortv mi'aqv, baeng nzengc yaang, gorngv ninh daic aqv nor. Liuz zanc buo hnoi jiex liuz zanc aengx nangh daaih oc, liuz zanc aengx longx daaih. Liuz jiex daaih norm buoqc zaangc ninh gengh nzuonx seix mi'aqv. Yie jangx zuqc zaqc ndaangc ninh faix wuov, ninh nyei fu'jueiv faix nyei. Liuz daaih lov naaic ninh loc buonv mbopv daaih bun yie. Ninh buonv mbopv daaih bun yie nor, liuz jiez gorn naaic yie gorngv, ninh gorngv buonv yietc dauh daaih yie mingh zorqv, yie gorngv go haaix, meih yiem go haaix, yie mv oix mingh. Dapv jienv duqv yie buonv duqv i buo dauh nor daaih bun yie duqv mi'aqv aqv. Ninh mv hiuv duqv oc, ninh buonv daaih dapv jienv dauh, ninh mv mbuox ninh auv. Mv baac ninh mv oix zueiz oc, ninh zorqv, yie jangx zuqc ninh zorqv daaih dapv jienv ninh nyei duqv yie. Liuz ninh auv mv hiuv duqv oc. Koi daaih buatc maaih mbopv caux maaih nziaamv gu'nyuoz, ninh daaih haeqv ninh auv ngaav ngaux nyei oc. Ninh gorngv mbuox yie, nqa'haav ninh heuc daaih ninh gorngv mbuox yie, ninh buonv duqv i dauh, oix nongc mingh zorqv, mv nongc ninh zuqc guangc, ninh auv mv bun ninh dapv naaic aqv. Ninh wuov nzunc hnoi mv haih fu zoux, ninh biauv naaic yiem nie-mbung nyei dorngx, jauv go nyei, yie mv oix mingh. Mv baac naaiv yie gorngv mbuox ninh, meih daaih naaiv jiu-baang nor daaih bun yie fai nzunc baav ninh daaih naaiv bun oc. Nzunc baav naaiv yie zuqc mingh taux ndaamv-jauv daaih naaiv ninh cuotv daaih buangh zuqc bun. Yie jangx taux ninh nyei maengc, yie gorngv taux gorngv ziex nyungc nyei, mbuo nyei maengc naaiv maaih nduqc diuh maengc mv lauh oix jiex. Mbuo hnamv taux meih tauv qiex nqa'haav laai jiex wuov nzunc, meih tauv qiex nqa'haav laai jiex wuov nzunc oc, nqa'haav laai wuov diemv qiex. Taux meih setv mueiz meih ziangh nyei ziangh hoc, se gorngv ih hnoi benx meih nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo zoux nyei se kungx-morngh nyei fai, fai maaih lamh longc nyei? Naaiv meih hnangv nor hnamv taux nyei. Se gorngv meih hnangv nor hnamv taux nor, maaih ziex nyungc meih yienc meih zoux nyei. Meih yienc meih zoux nyei, meih yienc meih hanc nyei, meih yienc meih mauv nyei, meih yienc meih oix nyei. Ih hnoi zoux naaiv maiv lamh longc lorqc. Se gorngv ih hnoi benx nyei nqa'haav laai hnoi nor, kungx Yesu longc mbuo zoux nyei gong yiem Singx Lingh nyei qaqv maiv lamh longc. Weic naaiv maaih qangx mbuo baaux nzung nor, mbuo nzuonx seix mingh, jaa-sic mv waaic naaiv, yietc liuz mienh buatc mbuo baaux nzung. Naaiv hnangv nor, naaiv jienv nyei nyungc-nyungc nyei hnangv nor, mbuo hoqc nyei siang-nzung maaih deix mbuo gorngv aqc gor, mbuo hoqc ziex hlaax nyieqc mv haih. Aqc daaih zoux mbuo nyei hnyouv gengh ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo hoqc daaih baaux liuz mienh zuotc jienv baaux, mbuo nzuonx seix mi'aqv, m'diuh nzung mienh corc baaux jienv nyei. Naaic mv maaih lamh longc oc, mbuo jiex seix mi'aqv. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz naaiv, kungx Yesu longc mbuo zoux nyei gong yiem Singx Lingh nyei qaqv bun mbuo maaih lamh longc. Yietc diuh maengc yiem naaiv norm baamh gen oc, mbuo hnangv haaix nor longc weic ih seix fai weic nqa'haav hingv wuov seix mbuo longc naaic? O, yie longc weic ih seix. Mv hnamv daaih nqa'haav hingv wuov seix fai? Mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen fai mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh? Naaiv deix naaiv mbuo naaic taux mbuo ganh oc. Yie longc yie diuh maengc naaiv weic nqa'haav hingv fai weic ih zanc? Yie siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen fai yiem wuov tin-dorngh? Mbuo mangc minc zinh fai mbuo mangc hoz nqaang yiem mbuo nyei maengc naaic? Mbuo haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv bun mbuo oc, mbuo maaih qaqv maaih ziangh hoc zoux wuov nyungc. Naaiv mbuo buatc oc, maaih deix naaic yie hnamv zaaic, mienh oix zoux naaic, yie gox jienv mingh, yie buatc yietc nyungc nqaengc jienv mingh. Se gorngv mienh oix zoux, mienh maaih hnyouv zoux nyei, maaih hnyouv hanc nyei nor, mv gunv ndongc haaix go, ndongc haaix aqc, ndongc haaix jaaix, mienh yaac zoux nyei. Se gorngv ninh mbuo mv oix nor oc, mv gunv ndongc haaix hungh hec, ndongc haaix fatv, ndongc haaix zaanc, mienh yaac mv zoux. Zoux mbuo oc, mbuo longc mbuo nyei qaqv, mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc zoux dongh mbuo hiuv duqv jienv jaaix bun mbuo nyei. Se gorngv Tin-Hungh jienv, Tin-Hungh jaaix bun mbuo nor, mbuo zoux dongh wuov nyungc. Solomon oc, ninh zaah liuz nyungc-nyungc, ninh mv zeiz zaah nyungc baav, ninh zaah nyungc-nyungc liuz, ninh yiem mba'hnoi ga'ndiev maengx, ninh gorngv yietc zungv yiem mba'hnoi ga'ndiev maengx ninh zaah liuz, cuotv liuz Tin-Hungh qiex dangx wuov zanc, nyungc-nyungc meih maaih nyei, meih zoux nyei, nyungc-nyungc oc, dongh Tin-Hungh bun meih nyei, yietc zungv mbuo dorh daaih beiv taux yiem meih maengc nor, kungx dongh meih siou yiem tin-dorngh maaih jaax-zinh, kungx dongh meih siou tin-dorngh maaih eix leiz bun meih hnangv. Cuotv liuz naaic mv maaih nyungc bun. So hnangv yie gorngv nor, yie caamx baav yie duqv buatc mienh nzuonx seix buatc ninh mbuo qiex dangx naaic. Hnangv nor nyei, yie nzunc yie mangc hnangv nor, yie buatc taux naaic hnangv nor, mv maaih nyungc yiem naaiv baamh gen naaic jienv oc. Maaih nyei cie fu haaix dauh gunv taux, maaih nyei biauv fu gunv taux. Mbuo cau fiem taux naaic, mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong, mbuo mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx dingc Tin-Hungh. Kungx dongh mbuo siou yiem tin-dorngh naaic maaih jaax-zinh. Kungx Ziouv bun kungx morngh nyei hnyouv. Naaiv hnangv nor, kungx Ziouv bun kungx morngh nyei hnyouv haih buangv, haih gaux, haih ndipc. Mbuo nyei hnyouv naaic maiv maaih hnoi buangv, maiv maaih hnoi gaux, maiv maaih hnoi ndipc. Yie dorh ziex joux waac gorngv taux kungx nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv jaa kungx, mbuo dorh baamh gen ga'naaiv jaa dapv, mbuo nyei hnyouv jaa hlo, liemh maiv maaih hnoi haih buangv oc. Kungx Ziouv oc, kungx Ziouv oc, bun mbuo nyei maengc haih gaux, haih buangv, haih ndipc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv dongh mbuo lorz nyei. Kungx Tin-Hungh naaic bun mbuo nyei hnyouv haih gaux dongh mbuo ngorc nyei naaiv baamh gen naaic. Kungx Ziouv bun mbuo haih buangv oc, dongh mbuo lorz nyei yiem naaiv seix zaangc naaic. Kungx Ziouv bun mbuo nyei hnyouv haih ndipc, dongh mbuo nyei hnyouv kungx nyei yiem naaiv seix zaangc. Naaic mbuo mangc longx deix, mbuo zaah longx deix yiem mbuo nyei maengc, mbuo mangc taux dongh guai jiex dauh mienh. Solomon oc, ninh leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh longc ninh nyei maengc lorz ziex nyungc, laaix duqv gorngv dorh deix ziex nyungc daaih tipv jienv ninh maengc naaiv daaih gauh buangv bei, bun ninh maaih orn-lorqc, bun ninh maaih caamx baav njien-youh, bun ninh haih maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx, maaih jaax-zinh mv bei. Ninh hnangv nor hnamv taux oc, zoux gau setv mueiz oc, ninh buatc taux yietc nyungc yaac mv maaih. Cuotv liuz ninh gorngv gamh nziex caux taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh lingh lingc zoux, ei jienv ninh leiz-latc zoux. Solomon daaih fiev buonv sou daaih heuc Gorngv Seix Zaangc Sou, bun mbuo hiuv duqv gorngv oc, kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo nyei maengc haih buangv. Kungx Tin-Hungh hnangv bun mbuo nyei hnyouv haih ndipc. Kungx Tin-Hungh bun mbuo dongh ngorc nyei jauv, ziex nyungc nyei dongh mbuo lorz nyei, haih buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv hnangv nor hnangv. Solomon ninh fiev buonv sou daaih mbuox mbuo, kungx Tin-Hungh bun mbuo oc, dongh mbuo qiemx zuqc lorz wuov dauh. Yiem Tin-Hungh naaic mbuo buangv hnyouv buangv eix wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo ziouc hnangv yie gorngv mv duqv guangc ziangh hoc, mv duqv guangc ziangh hoc, mv duqv guangc mbuo nyei maengc lorz baamh gen haih bun caamx baav, tengx caamx baav. Se gorngv mbuo haih duqv yietc liuz nyei Tin-Hungh, yietc liuz tin-dorngh naaic, mbuo fai tiuv naaic. Se gorngv mbuo haih duqv yietc liuz nyei dorngx, mbuo fai dorh daaih tiuv daaih caamx baav nyei oc. Mbuo zuqc hoqc yiem Solomon nyei maengc. Mbuo zuqc zaah taux ninh nyei maengc. Mbuo mv duqv zunc nziaaux yiem mbuo nyei maengc. Zunc yietc seix zunc mv zaaic. Mv haih duqv dongh mbuo oix nyei. Cuotv liuz mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Yie jangx duqv nyei lorqc. Cingx daaih taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, da'yietv jiex norm cie yie maaih cie-maeng. Norm cie-maeng nor, yie mbuo maaiz 1000 lengh hnangv. Yie gengh buangv hnyouv buangv eix gorngv duqv norm cie. Duqv daaih yie fioux duqv jienh gorx, nzaaux duqv jienh gorx, nzaatv duqv jienh gorx. Yiem jienv ga'nyiec oc, yiem jienv ndie laeh ningh, yiem jienv ga'nyiec nie-mbung jiex jauv, mv baac yie nzaatv jienv youh youh nyei. Gu'nyuoz zueiz nyei cie naaic mv maaih yietc ndunh la'fapv yiem gu'nyuoz oc, haaix zanc fioux jienv nzengc gorx. Weic zuqc hnyouv oc, duqv loz cie mv baac a'hneiv gorx, yie buangv hnyouv buangv eix gorngv norm cie. Mv baac ziangh hoc jiex jienv mingh, Tin-Hungh ceix fuqv jiex jienv mingh. Liuz wuov zanc dingc hnoi duqv norm oc siang-cie daaih, dongh yie niouv duqv 21 hnyangx norm cie naaiv, yiem ndau ga'nyiec naaiv mbuo buatc oc. Yie haih a'hneiv gorx buangv hnyouv buangv eix aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh nor, mv deix naaiv mbuo mv haih oc. Zinh ndaangc duqv loz mbuo haiz a'hneiv nyei, haaix jangx buangv hnyouv, ih zanc duqv siang mv buatc, mbuo buatc mienh duqv siang mbuo aengx oix gauh siang. Yietc liuz mbuo nyei hnyouv naaic mv maaih hnoi ndipc, mv maaih hnoi buangv, mv maaih hnoi gaux. Cuotv liuz mbuo gaux, cuotv liuz mbuo buangv, cuotv liuz mbuo duqv ndipc yiem Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc oc, mbuo mv zuqc seix mueiz liuz cingx hiuv duqv. Mbuo zuqc hoqc yiem mienh nyei maengc hiuv duqv oc. Maaih deix mienh gorngv, yie seix liuz mangc mienh buatc liuz yie zuqc seix liuz daaih hiuv duqv, mv zeiz lorqc. Mbuo mv zuqc seix liuz daaih duqv, mbuo zuqc hiuv duqv dongh mbuo seix liuz mbuox mbuo, mbuo zuqc muangx aqv. Yietc liuz nyei maengc oc, se yiem Tin-Hungh. Mbuo diuh maengc naaiv mv lauh jiex, qiex dangx nyei ziangh hoc naaiv, haaix nyungc maaih jaax-zinh jiex bun meih? Meih naaic gaax ih hnoi oc. Meih qiex dangx nor, haaix nyungc maaih jaax-zinh jiex bun meih? Se gorngv Tin-Hungh haih longc yietc dauh fu'jueiv oc, maaih biaa ndunh njuov caux i dauh mbiauz, uix 5000 lengh m'jangc dorn, liemh m'sieqv dorn funx naaic 100,000 mienh. Yiem Matv^taai Sou 14 zaang 17 yiemc mingh taux 19 yiemc oc. Se gorngv mv dauh fu'jueiv nor, ninh mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc. Mv dauh fu'jueiv maaih biaa ndunh njuov, maaih i dauh mbiauz hnangv oc. Mv baac ninh gorngv, Ziouv aah, yie maaih naaiv gunv longc maah! Se gorngv Yesu haih longc mv dauh fu'jueiv nyei yietc donx hnaangx, mienh jiemc mienh nyei hnaangx oc, naaiv naaic yietc buonc mienh jiemc mienh, zoux maa nyei mienh jiemc gorngv mv maaih haaix nyungc oc, mbenc jienv bun ninh dorn mingh nyanc. Ninh dorn haiz kuv fienx. Yiem wuov yietc zungv 5000 m'jangc dorn mienh, liemh jienv auv, liemh jienv fu'jueiv naaic 100,000 mienh yiem wuov. Yesu haih longc mv dauh dorn oc, mienh jiemc mienh nyei yietc donx hnaangx oc, Uix deix 5000 dauh mienh, m'jangc dorn nyei mienh, liemh fu'jueiv liemh sieqv ziepc lengh cin nyei mienh. Tin-Hungh haih longc meih maaih mv gunv ndongc haaix jomc nyei oc, haih zoux ziex nyungc dongh meih hnamv zaqc nyei. Naaiv naaic fangx naaic njaaux taux mbuo naaic hnangv nor, yiem Matv^taai Sou 14 zaang 17 yiemc taux 19 yiemc naaic, maaih dauh, mv dauh fu'jueiv ninh haih gorngv bingx jienv ninh gorngv, Ziouv aac, Ziouv naaic taux maaih mv maaih dauh klo, yie mv klo duqv mi'aqv. Yie mbuo mienh jomc mienh, maaih yietc donx hnaangx hnangv yie maa bun yie daaih, yie mv haih gorngv mbuox Ziouv gorngv yie maaih naaiv sueih benx meih longc. Nor Ziouv mv bun ziex dauh mienh nyanc fih hnangv. Mv baac mv dauh mienh, mv dauh dorn hnangv nor zoux. Yie gorngv nyei eix leiz naaiv oc, mbuo maaih nduqc diuh maengc mv lauh jiex. Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo haaix nyungc. Longc weic Tin-Hungh mv gunv zoqc camv dongh mbuo maaih nyei oc. Mangc taux mv dauh fu'jueiv oc, mienh jomc mienh, maaih nyei biaa ndunh njuov caux i dauh mbiauz haih uix 5000 lengh m'jangc mienh. Weic zuqc Tin-Hungh ninh bun Tin-Hungh longc. Mbuo maaih nyei oc, yie mv hiuv duqv haaix nyungc bun Tin-Hungh longc mbuo zoux ziex nyungc dongh mbuo hnamv zaaic, mbuo nzuonx seix mingh mienh corc doqc taux jangx taux mbuo nyei maengc wuov nyungc. Yesu naaic gaax, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Maako Sou 8 zaang 36 yiemc. Naaic gaax ganh ih hnoi oc, naaic gaax ganh ih hnoi, yie nyei maengc haiz kungx morngh nyei fai? Yie haiz camv dauh nyei caux yie gorngv waac nyei mienh ninh gorngv, nyei maengc ih hnoi haiz kungx morngh. Ninh mbuo mv gorngv joux waac, ninh gorngv nyei maengc haiz ih hnoi haiz nzauh nzauh wuov, haiz lorh lorz wuov, haiz maaih ga'naaiv kuonx hnyouv, haiz zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc zoux mv mingh, haiz mv maaih hnyouv zoux, mv maaih henh hnyouv. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv maaih dauh gorngv nyei maengc haiz kungx morngh haic. Ninh mbuo mv dorn joux waac daaih gorngv lorqc, mv baac ninh mbuo gorngv diuh joux waac eix leiz se hnangv naaic. Haiz ganh nyei maengc kungx morngh, maiv lamh longc, maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Mbuo haiz hnangv nor nyei fai oc? Mv gunv gorngv mbuo maaih baamh gen ga'naaiv ndongc haaix camv, mbuo haiz jauv zunc nziaaux nor, duqv jaa camv haiz jaa maiv lamh longc. Yie sienx gorngv mouz laanh mienh duqv seix deix mueiz hnangv nor nyei. Hnangv nor nor mbuo zuqc hnangv Solomon nor, ninh gox ninh se nzuonx daaih, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nzuonx daaih zunc Ziouv nyei jauv, nzuonx daaih taaih Ziouv, nzuonx daaih gamh nziex Ziouv, nzuonx daaih ei Ziouv nyei lingc, ei Ziouv nyei leiz, nzuonx daaih ei Ziouv nyei waac ziangh, ei Ziouv nyei waac zoux, mbuo ziouc haih duqv orn-lorqc, weic maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Solomon nyei maengc hnangv naaic, ninh aav lamh nzuonx seix oc, ninh se daaih hnamv taux naaic. Feix duqv zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc ninh hnamv duqv taux naaic nor, maengc fu haaix ndongc haaix mbuoqc horngh. Mbuo mouz laanh mienh nyei maengc maaih douc hnangv Solomon nyei maengc nor, dongh mbuo leih go Tin-Hungh. Solomon naaic jiez gorn ninh gan longx Tin-Hungh oc, liuz ninh leih go Tin-Hungh, gox nyei ziangh hoc aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac dongh ninh leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh longc ninh nyei maengc lorz orn-lorqc, lorz baengh orn, lorz m'zing buatc, m'zing hanc, m'zing mauv, m'zing oix nyei, lorz nauc nyitc nyei jauv, lorz mengh dauh nyei jauv, lorz ga'naaiv nyei jauv, zoux ziex nyungc gomv, dorh ziex nyungc daaih nduov ninh nyei maengc, nduov ninh nyei hnyouv, daaih hnamv taux zien nyei jauv, dorh ziex nyungc daaih dapv hnangv nyei. Weic zuqc ninh nyei maengc kungx mv maaih Tin-Hungh daaih, ninh dorh ziex nyungc daaih dapv, jaa dapv, jaa kungx. Mbuo buatc taux, naaiv mbuo buatc taux nyungc-nyungc dongh ninh hnamv nyei, mbuo buatc oc, mv maaih jaax-zinh bun ninh. Nyungc-nyungc ninh zoux nyei mv maaih jaax-zinh bun ninh. Mbuo mv haih bun baamh mienh oc haih buangv hnyouv, hnyouv haih ndipc, hnyouv haih orn-lorqc, hnyouv haih maaih lamh kaux dorngx, cuotv liuz Tin-Hungh zeix mbuo daaih dauh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, bun mbuo nyei hnyouv naaic kungx nyei. Cuotv liuz maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx. Mv gunv mbuo duqv haaix nyungc baac, zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh oc, yiem mbuo loz-deic-bung nyei mienh, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo yiem ndau nyei biauv, yiem daatv nyei biauv, yiem wuov miev nyei biauv oc, bun ninh mbuo mv maaih orn-lorqc, mv maaih baengh orn. Daix ninh mbuo duqv biauv yaauc, ceix biauv yaauc daaih nor, daix ninh mbuo maaih orn-lorqc, maaih baengh orn. Ih zanc mbuo buatc mbuo nyei loz-deic-bung nyei mienh, ninh mbuo ceix biauv yaauc gorx, haaix nyungc baamh gen nyei ga'naaiv ninh mbuo maaih nzengc. Mv baac ninh mbuo, mbuo naaic taux ninh mbuo mv maaih orn-lorqc, mv maaih baengh orn. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo corc mv maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Solomon Hungh maaih zinh zoih, maaih cong-mengh, maaih nauc nyitc, maaih mengh hoc, maaih deic-bung. Mv baac ninh zieqv duqv gorngv ninh nyei maengc se kungx-morngh. Ninh yaac zingx nyei gorngv ninh nyei maengc kungx-morngh. Maaih ziex dauh mbuo yiem naaiv deic-bung oc, Meiv Guoqv deic-bung, mbuo mv oix zingx nyei gorngv mbuo nyei maengc haiz kungx-morngh. Mv za'gengh oc, mv maaih baengh orn, mv maaih zien orn-lorqc. Mbuo mv gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc haiz jangx mv maaih jaax-zinh, mv maaih lamh hnamv, mv maaih lamh kaux. Mbuo buatc ninh zoux cuotv nyei, mbuo buatc taux ninh 3000 aac, ninh gorngv, Ninh zoux nyei, hungh haih zoux nyei, ninh zoux nzengc aqv. Ninh oc, ninh zieqv duqv gorngv kungx Tin-Hungh oc, dongh mbuo haih duqv ngorc nyei hnyouv, haih duqv ndipc, haih duqv buangv, haih duqv orn-lorqc. Ninh zingx nyei ninh gorngv mbuox mbuo oc, maaih camv nyei mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, mbuo leih go Ziouv liuz mbuo buangh zuqc, mv baac mbuo mv oix gorngv mbuox mienh liuz bun mienh dangv jienv donv taux mienh. Saa^lo^morn ninh gorngv jienv yiem naaiv Gorngv Seix Zaangc buonv sou mbuox taux mbuo. Weic naaiv oc, ih hnoi mbuo maaih ziex laanh mienh, mbuo taux jauv-caax yiem mbuo nyei maengc. Jauv-caax se oc, mbuo mingh taux naaiv diuh jauv liuz, mbuo maaih i diuh jauv mingh, mingh ba'guai fai mingh ba'kuangv, hepc wuov diuh jauv fai jangv wuov diuh jauv. Mienh zoqc nyei yangh fai mienh camv nyei yangh, aqc duqv yangh wuov diuh jauv fai hungh heic nyei yangh. Mv deix i diuh jauv nor bun mienh mingh taux nyei dorngx maiv fih hnangv. Meih taux naaiv jauv-caax meih haih ginv yangh aqc nyei jauv, yangh hepc nyei jauv, yangh mienh zoqc nyei jauv, diev kouv nyei jauv, mv baac taux dorngx maaih orn-lorqc nyei jauv. Fai meih haih ginv oc, yangh njien-youh nyei jauv, mienh camv yangh nyei jauv, jauv hungh heic nyei yangh, mienh camv gorx yangh gorx, jauv naaic mbuo buatc yangh mbopv nzengc nyei jauv. Mbuo yangh naaic mv zuqc maaih haaix nyungc njimv baqv, mv zuqc maaih haaix nyungc ceix daaih hoic mbuo. Mv baac taux setv mueiz oc, zuqc kouv, zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc yiem yiemh gen. Saa^lo^morn ninh donv taux mbuo simv nqoi kungx-morngh nyei maengc, kungx-morngh nyei jauv, heuc mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mv dungx siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, heuc mbuo yangh ziepc nzaangc jaax nyei jauv hnangv mbuo duqv hoqc jiex daaih nor. Mbuo zuqc yangh ziepc nzaangc jaax daaih haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc, mbuo siou naaic. Corc mbuo naaic taux gorngv mbuo mienh naaic taux mbuo, zuov taux meih tauv nqa'haav laai qiex, meih siou duqv haaix nyungc yiem tin-dorngh? Maaih haaix nor gorngv oc? Haaix nyungc meih siou duqv yiem tin-dorngh oc? Maaih haaix nor gorngv meih siou duqv haaix nyungc yiem tin-dorngh? Dongh yietc liuz mv zipc nyei ga'naaiv. Norm buoqc zaangc oc. Haaix gorngv nor, norm buoqc zaangc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv oc, mbuo nyei maengc naaic ziangh taux zanc fai haaix dauh nzuonx seix. Hnoi-hnoi maaih mienh nzuonx seix. Mbuo buatc taux, mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, mbuo guangc mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo guangc mbuo nyei ziangh hoc nyei fai? Fai mbuo nyei maengc naaic haih kungx-morngh nyei maengc nyei fai? Fai mbuo zunc nziaaux nanv naaic nanv haaix? Maaih leiz gorngv zunc baamh gen nyei jauv naaic hnangv zunc nziaaux nor, dorh waac-fangx daaih beiv, zunc mv zaaic, nanv duqv. Meih duqv deix maaih longc deix. Meih duqv 1000 maaih longc 10000, duqv 10000 maaih longc 100000 hnangv nor oc. Naaiv deic-bung lungh ndiev naaic hnangv nor. Meih maiv hnoi buangv. Yie gorngv taux dien norm deic-bung mienh oc, zinh ndaangc ninh mbuo ong-taaix ngaeqv wuov baan oc, duqv yietc ziux i ziux nyaanh ninh mbuo buangv hnyouv gorx. Ih zanc maaih mienh yiem dien norm deic-bung oc, zoux duqv 100 ziux nyaanh, mv baac ninh mbuo corc gorngv mv gaux longc. Mbuo buatc cuotv liuz mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh naaic mv maaih hnyouv. Duqv nzengc lungh ndiev mv baac ndortv ganh nyei lingh wuonh naaic gengh mv maaih jaax-zinh oc. Mbuo zuqc jangx jienv gorngv Seix Zaangc Sou, Tin-Hungh bun baamh mienh ging jiex nyei sic za'gengh aqc nyei, kouv nyei. Yie buatc lungh ndiev zoux nyei nyungc-nyungc sic se kungx-morngh, kungx bun nziaaux saaux hnangv. Mbuo buatc nyei fai? Mbuo haih mangc duqv cuotv buatc mienh camv zoux nyei sic hnangv nziaaux saaux nor, benx kungx-morngh nyei sic. Liemh mbuo zuotc jienv naaic nyungc sic zoux fai? Mbuo gorngv, Ov, naaic yie mv zuqc hnangv nor. Zaah longx deix ganh nyei maengc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc kouv nyei, aqc nyei yiem maengc. Mv baac dongh mbuo zanc-zanc hnoi-hnoi haah-haaz hnyangx-hnyangx zoux nyei benx kungx-morngh nyei fai? Dongh yie zanc-zanc zoux, hnoi-hnoi zoux, norm-norm buoqc zaangc zoux, haah-haaz zoux, hnyangx-hnyangx zoux nyei, naaic benx kungx-morngh bun nziaaux saaux nyei fai? Fai yie zoux nyei maaih jaax-zinh zic zinh yiem Ziouv nyei nza'hmien? Mbuo hnamv taux naaiv nor, mbuo hiuv duqv orqc, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc se kungx-morngh fai mv kungx-morngh. Naaiv mbuo gorngv taux ih hnoi mbuo hoqc nyei